la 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 la. Good morning, honey. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Matanan si honey ko. Good morning, Gising honey. na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Yang kan hapon to na Hi, bang honey. kunjut. Good morning. Informasyon, Consuelo, Bakit? Pareta, sa TCG. Namiss ko ang boses na yan ah. Namiss ko ang boses na yan. Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Namiss ko ang boses na yan ah. Ulitin mo nga, honey. Ulitin mo nga. Ulitin mo. Ulitin mo nga. Iba. Henry M. Good morning, honey. Diyos na mo. Henry M. sa hapon. Pagkagaganin man na Diyos na. Ano na yan? Henry M. Sa Pinky On. Tutok lang sa DCGB. Una gasta banggi. La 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 la. Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Thank you. sa hapon. Henry M. sa Morning Hirit. Henry M. sa Pinky On. Tutok lang sa DCGB. Buon Agas Tabanggi. La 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 la. Kay Henry M. Kamugabos. Ayos. La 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 la. La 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 la. Namiss ko ang boses na Ronald. Namiss ko ang boses na yan. Hay na daw. Wala akong... Ay daw ako dyan. Ay. Lalo na nagkakamiss yan. Namiss ko ang boses na yan. Good morning, honey. Namiss ko daw yan. Hay na daw mo niya, Ronald. Adi. Basta na daw. Ta-search ko daw kung hain na siya. Namiss ko eh. Namiss ko talaga siya. Nakakamiss man paminsan. Nakakamiss eh. Nakakamiss talaga ang mga nakaraan. Ayos! Gayon? Gayon nun, Ate Ron? Gayon, Ate Ron? Some people will do anything for you. Sabay-sabay! Some people even think they own you too. Mayumukon. Some people like to think they know it all. Some people just don't see it when they fall. Gayon. Nakaka-inspire. Tell me why, Tell me why. there's Tell me no sa... sun. Ano nga nito sa tunog? Di ko to sa lyrics sugari. Tell me why, Tell me why. love is. There's no sun in your way. Ano ito? In your eyes. Tell me Grabe. Brown out. there's no sun in your sky. Tell me why, tell me Magayunan man nakantain. Ano sa kanta kay niya? in your Si Fra Lipu-Lipi. Yeah. Alright. Gayon ang pagmata mo paggagadi. Magayon ang pamparilax. Ate Ron. Marinaga, Ate Ron. Magayon ang pamparilax. Adi. Ano nga ito? and shout at you. Garing. Dahil ka nga nagduman sa 3rd district. Dahil ka nga naatap ka nga yadi. Garo nga natugan ka adi nga BP. All behind. Good morning, amiga. Sometimes I don't know where to start at all. Mayumo ko. Mag-music na lang kita pagkaaga. Tagar pang-relax lamang. Mag-music na lang muna kita, di. Ibunta mo ng mga music ang morning hirit pagkaaga. Tell me why there's no love in your. Tell me why there is no love in your eyes. Ay, may kwampala. Tell me why Kwampala. May hugot pala ninyo.
Tell me why there is no love in your eyes. May hugot pala ni. May hugot. Ade. May hugot si Pra, Lipo, Lipi. May hugot ugaring. May hugot. Music with side comments. Ayos ka rin doon na. Tama. Tama. Sabagay, kapanahonan ko ini. Mga 90s, 80s ini. There's no sun in your sky. Tell me why. Tell me why there is no love in your eyes. Tapos, Kamo sa para so hirit. liwanag sa Iba mata. si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Ay, thank you, ano ini? Ano na nga punta ka ng boses na ini? Oh. Saka isipan ta kimaray kung anong pwedeng apon. Ha? Good morning. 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 Sabi ni Rondon, isis man nga yan. Nato magmuhon ako ngunya na. Gari, Tod, gari makakakon ako, masurte na ako tod da. Magbondo ako ngunya na aga. Dapat talaga makita pagkagad. Magpara mororoso. Magpara mororoso in the morning. Tangani po na ayos ng morning. Pag ang pagkaga, pinunan mo na maugma. Bungal daw magiging maugma ka. Sa programang ini, bawal ang morosot, bawal ang kidit, bawal ang iba pa habang naka-morning hearing. Di po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sa kaidong programang Morning Hearing. Kasabay niya to dyan sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta. Kasabay dyan si Alar Mario, Karen Ala, Angel Mustasa, Josh Babino. Kasabay po si Jomar Bienda, si Chief Reporter Jimmy Nazalita. Newsroom, News Director Mar De La Cruz. Technical Department, kasabay si Ronald Baldo, Manivela, Boy Mata. Sa bago-bagong mobile kan DCGV, the best. The best, ha? Good morning sa mga lola, oy sa mga lolo, mga lola natin dyan, ha? Ang sa tuya, tabing padaba na mga senior citizen, maray na aga po. Ang sa tuyang padaba na mga teachers, tabi, mga sirs and madam, good morning. Padaba tang mga nasa education, ano yan, education, bla bla bla. Ano yan, education, bla. Good morning mga teachers. Ang teacher kay haranion sa puso ko yan. Haranion sa puso ko ang teacher. Good morning tabi sa mga ano ini, sa mga taga diyan tabi sa Maroroy Daraga Albay. Friday morning, DCGB pa shout out kay Benji Dapugi, para tao na. Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amamba Desplana, Rachel Capili Asejo, Realubit, Cora Realubit, Ophelia Maravilla. God is good all the time. Paki-update tabi kang LPA. Anong gusto mong LPA? So, love pressure area? Mamaya, tawagan natin mamaya. Good morning, si Joseph Akinde dyan sa Luxembourg. Nakantabay. Yan, ha? Good morning, tabi amigo. Dyan sa Luxembourg, si Joseph Marinaga. Good morning, tabi sa imo, ha? Ingat-ingat, amigo, ha? Ingat dyan, ha? Tabi, sa Europe ini, di ba? Europe ang Luxembourg. Okay? O bueno, ramon ta na mga tugang, mga buhay namanong report. Hali po dyan sa Luwas, buhay namanong bareta sa morning hearing. Buena manong bareta sa morning hirit. Ramon tanawan mga bareta in the morning. Digdi po sa DCGB. Bit ni Angel Mustafa. CGB, Baretang Bareta in the morning. Hello Angel, good morning. Pasok. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay sa mga dugang tapapong bareta. Arestado kan mga kapulisan kan Legazpi City Police Station ang sarong 24 anyos na lalaki na nakakahampang sa kasong qualified theft sa syudad. Sa report VP na ipalaluwas kan Hepaturas, ano ba yan? Si Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., ang officer in charge ng Legazpi PNP, ikinansakan otoridad na operasyon kontra kay alias Tom Sultero asin residente kan sarong barangay sa syudad.
Dinakop ini sa kusog ka na mandamiento de aresto na ipinaluwas ka na Setyembre 8, 2025 katakod sa kasong qualified theft na may pigrekomendar na piyansa na nasa 30,000 pesos. Sa ngunya na nasa kustudya ka na sabi nga patura ang akusado, mantang pigahalat man ang formal na commitment order halit sa korte kung sa inagpaluwas ng mandamiento de aresto para sa formal man na pagbayo sa Bureau of Jail Management and Penology kana nasabing persona. Yan, Miss Henry, ang mga duwang tao pong informasyon halit sa luwas, Angel Mustaza, TCGB. Salamat, Angel, sa report. Nagdadangog kamo sa TCGB. Always number one, always at your service. Sabi ni Noel Manalo, Friday is relax time, VP for all. Our struggle to live better for the past 5 days in hardship. God is good all the time. Grabe mga hugot man ni Noel Manalo. Grabe mga hugot mo, amigo. Matindi. Nagdadam- 5 days hardship pala na. Morning hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Alright. Sige, good morning kay Busing Leonito Gaviria. At saka good morning kay Pading Ray Romero. Sabi-tabi ni Pading Ray, ang sabi ni Pading Ray, halat ngo na, di ko mahugot itong, ito. Ang sabi ni Pading Ray, kung minsan ang pagiging matinao, nugad dai minabunganin marahay. Alagad sa ibang panahon, minabunga iyanin doble. Siring man an onra pwedeng ribaya nin pagkapasupog. Alagad igwang mga tao na nakaitaas sa mga lugar nin onra hali sa mapagpakumbabang kamugtakan. Sirak 20:11. A blessed Friday everyone. Salamat tabi padi. I love you padi. Yeah. Love you to padi. Ano na? You say good morning. Good morning kay amigong Jeril and mga Macedonian Heriters. Reminder lang po, baka may pag-asa po today. Mali po itong digdi sa Kamsor at maghapon after lunch, minauran. Talaga. O later pa din. Tawagan natin ang pag-asa. Dumang kita kay Karen Alan. Karen, good morning Karen. Igwa ng mga appointment sa trabaho na na-receive, ang kadatlan na mga job order as in casual na empleyado sa Kapitolyo Provincial matapos ang halos 3 bulan ng pagsalida ng administrasyon sa Kapitolyo as in pagharalatan sa nasabing dokumento. Iyan ang kinumpirma ni Governor Noel Rosal sa DCGB News kung saan sinabi kaining dapul na ang nagkapirmahan kaining dokumento at inataon mo mantang susog sa iyang pagmonitor, may mga tigpo-proseso na nga ni ang payroll as in nakakasuldo na. Kinumpirmar man iyan ka nagkapirang mga empleyado na nagkaparalan ini na may mga appointment na mga ini, may ibang mga tigaas kaso pa ang payroll, may ibang di pa nanggada appointment sa pagsabing nasa proseso pa sana. Katakot kayan, si dun kay Governor Rosal, naghagad inining dagdag na pondo sa sanggunian wiga ng Albay bilang additional na pondo para sa mga empleyado kan Kapitolyo. Mientras tanto, inasigurar man kan gobernador na luway-luway na sa bulan na ining magkakatarawanan ng mga appointment ang mga JO as in casual sa Kapitolyo, partikularmente ang mga nagtatrabaho sa mga provincial hospital, tanganing magkasulduhan na ang mga ini. Yan ang report, Karen Ana, DCGB News. 20 makalipas ang 24 makalipas ang 5. Alarmario na sa linya. Good morning, Pading Al. Pasok. Good morning, Pading. Hello. Buhian mo. Yeah, go ahead. Thank you so much, Pade. Good morning. Dahil man nagkukulang ang mga barangay official sa kampanya na mapatultol ang pagtabok ng basura, alagad talagang nasa tao naman sana ang disiplina. Ini ang nangyayari ko niyan digdi sa Legazpi sa Padagos man na pangapudan ni Mayor Isiam Ismael na dahil para tapok ang basura kung sa insain sana. Ihemplo kay ni ining bakanting lote sa may Camellia Homes kan barangay Puro between Sitio Malangka, Kantaysan, Aros Borobangi, may nagtatapok nin sinako o plastic na basura.
Siring man digdi sa may Forest Lake sa sitio Tagungtong Gantaysan. Paborito man na tapukan ka na ibang mga pasaway. Ang mga barangay official dahil man nagkukulang ni na kampanya ni mga ani igwapa sindanin mga pigpaparaskil na tarpaulin na nagapalaman ang disciplinary provision asin multa sa mga magtatapok nin basura sa mga gilid nin salog, lalong-lalo na yung maninian na pangapunan ni Mayor Ismail na dahil magparatapok, magparabarabad nin basura sa salog na nakakabara minsan na yun nagiging kausanin ba pati na mga line na kanal sa iba-ibang mga barangay. Alagad talagang dahinanggad na hali. Ano galing Pilipino, nagkakulangin disiplina sa sadiri, sa simple na sanaman na pagtapok nin basura sa tamang lugar. Yang manihan na bongkaras ka ng informasyon, digdi sa Nuwas Garay, Alarmario, DCTV. Thank you, Paringa. Good morning sa mga nakatutok dyan sa WGB sa Tabaco City. Good morning po, Tabaco. Good morning, Tabaco City. Mga nakatutok dyan sa tuya pagkaaga, dakulong kitang paraan tabay dyan na nakatutok sa WGB. So iba, mga tugang sa DCGB, nakadirekta tabi sa ng mga transistorized radio. Good morning kay Miss Tresh at saka kay mami niya na nakatutok ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyo. Kay mami ni Tresh at saka Sky Tresh. Tangita nag-ulok. Wala lang. Mogma lang na nagbabati. Alat ko na to. Apunan tanong mo ng pag-asa. Baka lamang maray tabian sa tuya na kamugtakan ka. Halat ko na. Tawagan natin ang pag-asa. Baka lamang maray ang panahon tangon yan. Gari mainit eh. Kaya nag-t-shirt lang ako ngunyan eh. Nag-shirt lang ako ngunyan. Tagarong niya ako mainit ang panahon. Aramon ta daw ang latest na forecast. 5:25 in the morning. Sa DCGB. Morning hirit po ini. Nasendong pinag-aantayanan. Tayo natin kung ano kaya ang latest. Bakit kaya hindi sumasagot ang pag-asa? Sino kaya ang naka-duty ngayon? Hulaan ta daw. Hulaan ta daw kung siya naka-duty ngunyan. Hello, good morning po, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. Yes po, sir. Migo, morning. Good morning din po. Ang ulokon mo, Migo, gari makukudot ka. Gari, meaningful na marian mga ulok mo Ano? Hinda. Sige na, forecast, go. Yes, marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin nagsusubaybay kan DCGB. Sa ngayon napit sa Setyembre 12, 2025, sa daw ng Biyernes ning pagkaga. Hindi nang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakarkulong nasa distansyang 540 km, sirangang kang hinatuan Surigao del Sur, o nasa distansyang 1,010 km, sirangang kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 7.8 degrees north, 131.2 degrees east. Ang naturang low pressure area sa kanya na pagkaldaw ay mababa pa man ang posibilidad na maging sarong ganap na bagyo. Mantang easterly sa Imalinsangang Paros, na halis sa sirangang kadagatang Pasipiko naman, ang nakaka-apekto sa enterong Luzon at sa enterong Kabisayaan. Digdi sa Kabikulan, magiging bahagyo mapanganuron sa kung mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Dulot kang easterlies. Ang Paros ay maduya sa kod moderato na halis sa northeast sirangan sa kod sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-upol. Tinatayang agwat ng temperatura pigalaong mampoon 25 sa kod 32 grados sentigrado
Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:34 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:48 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:29 ng pagkaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live. Halididi sa DOS, Pag-asa, Ligas. Amigo, Melvin, itong Yes, low po, pressure sir. na pigsasabi mo, sabi harayon dyan sana maging bagyo siya, tama? Sangon yan. Sangon yan, Aldo. as of now. Opo. Ay, nako. Oh. Mababa po ang Mm, pero itong low pressure area, tiga expected po natin na pwedeng maka-apekto po ini sa aga po sa tuloy dito sa Kabicolan. Bicol, po. but ay umping. Then nita pigalaw man na mabibilog ni nasa rong bagyo mo niya Ayun. pagkasundo po sa Yeah. pagpapako. Yan ang piga ditang kutabata na sa hinatuan baga. Yan sa may Bisaya yan na di, tama? Opo, dyan sa may bahagi po ng Mindanao area. Medyo So, makadit ang pagyaon dyan nagupuan. Gary, apektado pa rin ang Bicol. Tama? Opo sir, kasi ano po, wala pa naman po bilang yan. Saka ano po, medyo mababa po yung ano niya, yung position niya. Oo. Kaya pag ano ko, medyo nagtutukan ni paitaas. Iyo nga ni, Sa Bicol o kaya sa Silangang Party kang Bicol. Oo, sana makuha niya na di. Sana matunaw. Ade, Opo, sa ano niyan po, mababa pa naman po yung ano possibility. Tansa. Pero kung maka-apekto pa sa tuya sa aga po, Oo. expected na hindi mo nini mag-enhance kagad pwedeng LPA pa man siya. ay very good, very good. May mga weather conditions na pwedeng makakuan sa iya, makapugol sa iya na day ma-develop digdi sa may itaas na parte. Sa ganyan po, medyo mababa Mababa. naman po yung, although easterly spot, wala namang higit na nagpupugol, hindi po magkusog. Pero inaasahan po natin na hindi basta-basta magkukusog. Ayon, good. Okay, medyo good news yan ha. So LPA ko dyan sa Pag-asa. May Pag-asa daw kita. Alin po, sir? So LPA ko dyan sa Pag-asa. May Pag-asa daw ako dyan. Hindi, pwede, sir. Okay. Sir. Sige amigo, salamat. Mabuhay ang Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, at sa mga taga-DCGB. Thank you very much. Alright, bye-bye. Mga tugang Melvin Almoela sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ronald, ultimong si Melvin. Gari, ibang ulok ni Melvin ha. Ibang ulok ni Melvin. Kamalis ako sa Melvin ha. Di man nagparaulok ang si Melvin ngunyan. Ibang ulok niya. Gari, dakulaw ng tiyan sa talaga. Hello? Hello, good morning Kadoroy. Good morning, Kadurat. Dahil ka naman dumang pag-asa sa LP kan sa Pag-asa. Nata. Ano na kan, kahit kung ano ka. Yung... ano daw kon crossing on kon singit mo pagkaaga na Hindi mo man ako maabot. pigo kontra mo sa kuyang kamautan sa buhay. Hindi mo ako maabot. Pigo kontra mo ang kamautan ko. Una ako sa poblasyon ka na pura Isus ko harayo unong pala. Hindi mo pati-tabi Kadoroy. Sige po, go. Ito mga paradang mo dyan sa baybay-kan poblasyon ka na pura po. Kaya ring nabikilyo, tapos kayote, nabikilyo. Oo. Nagigibo kay gulayon. Ay wow, masira mo yan. Ano bang paborito ko tabi Kadurat? Ang paborito kong gulay na malunggay. Padarang ka? Maski pigistoryanta ka lang. Maski anong klaseng gulay, pakaluto kang kalunggay, gusto ko 'yan sa kosido, sa sinigang o kung ano 'yan sa Ako si Manay na gulay na gata. Ay, masiram. Bangutan mo lang kitinapa. Masiramon 'yan. Masiramon 'yan. Makalunggayon naman kay Manay Nina na imbudo. Talaga? Talaga? Oo. Padarang ka? Oo. Kaya masiramon 'yan. Okay. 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 Salamat po. Bye-bye. Salamat. Yan mga kuha natin. Sa totoo, ang sarap sa paborito kong gulay, kalunggay. Malunggay, masira mo. The best yan. The best yan pagkauto. Magaston galing yan sa kwan. Magaston sa maluto. O bedo, standby muna tabi Joshua. Nasa linya na ang sa tuyang. Nasa linya na ang sa tuyang. Director Marty La Cruz. What time is Newspaper it? front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page.
Enot sa Morning Hit. Dumang kita sa newsroom with News Director Mardela Cruz. Pade, anong latest? Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Infra projects sa nagaging 10 taon. Kakalkalon kan Independent Commission. Ah? Mga Kanakaaging infra projects for nakanaging the 10 past taon. 10 years. Oo. Harayo na. Kakalkalon kan Independent Commission. Harayo na. Sa dumanagpuon ang gabos. Dumanagpoon? Oo. Ay, mate. 20 na empleyado kan DPWH. Kinasuhan sa flood control scandal. Ay, nako. 20. Oo. Ano ba yan? Nadadamay lamang Bantang- sa ibang mga tultul yan sa DPWH. Kasabay kaya nangapudan ang DPWH Secretary Vince Dizon sa Oo. publiko na dahil pagusgaran ang ribo-ribong empleyado ng Tama. DPWH na Oo. makbas. Agree ako dyan sa iya. Tairak man. Dakulan mga tultol. Yes. Dakulan mga maray dyan. Kaso hapon nga ni, may kauron akong taga DPWH. Maray man ngaya po ngaya, Sir Henry na day ngaya nag-uniform na kami. Iyo. Pag naglakaw-lakaw da sinda, iban hiling sa inakan mga tao ngaya ako, grabe man. Grabe man ngaya ako araw kanix. Iyong ngaya, mag-grocery ka ngayang naka-uniform. Ibang yan hiling sa muya kan tao. Oh, Sabi niya sa kuya, kanigon ngaya ako. Lalo kung dakol ang pinakal. Pero nga, nya. Dalo na kung panuan cart mo. Pero nga niya ako, ibang paghiling ko sa imo. Sabi ko sa iya. Sabi sa kuya, bye. Okay. Alright, COA Commissioner na may anom na kontratista, di pag-resign sa pwesto. Aha. Pero siyempre, ang resignation ngaya is personal yan. Personal, correct. Pwedeng iyo, pwedeng daig. Yan, Pero dahil ang COA, Mm. kiniarian kan konstitusyon, constitutional body yan, ang mga opisyalis dyan, pwedeng isubject sa impeachment. Pwede. Dahilan dyan, Mhm. si House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, naganda na nin impeachment kontra sa COA Commissioner. Okay. Okay? Pilipinas, kinundinar ang pagpapatindog ni Nature Reserve kan China sa Baho de Masinloc. Mas kanuna sa napigibukan sa ina, di? Oo. Mas kanuna lang. Ano na niya? Makapikuno naman. Bantang ang PNP, siniguro ang seguridad sa mga pilalansar na iro protesta. Anday hindi man, nagpahig na kumpiyansa sinda na malabog na mangyari sa Pilipinas, ang violensya sa mga protesta, arog ka nangyari sa Nepal. Grupo ng mga negosyante na dit sa anomalya sa mga flood control project. COMELEC, official lang nagpadala ng show cause order laban o kontra kay Lawrence Lupiano. Yan. Center Waste Construction. 10 days ang tao na plasukan COMELEC para magsimbag as in pag-aparisir sa hearing. Okay. Pagkatapos kay Lawrence, papadala naman si Senador Cheese Escudero. show cause order para magsimbag man kung nataday sa pwedeng kasuhan ng election offense. Okay. Okay, we understand do, kamote riders. Dahil na makikinabang sa zero billing kan DOH, siguro kay Secretary Ted Herbosa. Nata. So, mga Ako nagpasaway ka. Dahil Ano? kayang helmet. Di Dahil baga. kaya ning Tama yan, man. Tama man. rehistro. Mga sarawayon. Dahil ngayon nin seatbelt. Dahil rehistro. Ata na. Dahil lisensya. Kasabagin nga pag uli ko, o dyan sa may bugtong area, o ano kaya ta may biglang tuminiko naman na motorsiklo. Ngaring-ngaring, sus ko. Iyo. Ay, dahil mo nag-signal, suksok sa nang suksok. Iyo, yun ang gibo mo niyan. Dahil baga so, pag nasabitan mo, libre doon sinda sa problema. Minaalas-alas dyan sa tinampo. Ata na. Pero ang sabi ni Secretary Herbosa, sa mga biktima, kan mga kamote riders, Ito ang dapat. ito ang tama ning Yeah. tabang. Okay. Alright, so kung paano na-implement, aramon ta kung paano yan. Okay, 911 emergency hotline, official lang Piglansar nationwide. Wow, dapat. Yan ang gayon. Saro sa na ngayang numero ang satuyang gagamiton. Magayon yan. Sa Magayon. krimen, Yeah. sa pag-apod sa bombero, asin pati na sa medical, Tunay. tapos sa
disaster risk response, 911 sa nadan apudan. Okay, so yung update ang mga headlines na pagkaga to dyan kang PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo at PYC niyan. At po sa ito yung konektado kung mas kita yung loud. Prime! Baka may extra ka pa dyan na Larsen. Nata. Garo pinakiaraman so Larsen kang mobile. Kini. Nawara sa puro. Sa puro? Oo. Salbata na. Bakit importante ang puro? Iyo. Nata, ano, nawara o no? Nawara, garo. Nawara. Wala na so nagtataboy-taboy doon. Dennis. Nawara. Ano ba? Bata ka sabon, pigahapot ko si Chief Ramiro. Nung nga niya akong tayo, ano dyan sa may payaw na kabugtak na antena. Ayun ko nga, sir. Nawara. So, kunya. Nakatalbo gayod. So, main antena nawara. Ah, So, main antena nawara. ay, pangyari sa mauraro. So, di, baka may extra pa. Ay, sigurado. Time, Yan, baka yan, may si Primo. extra pa. Si Primo mo. Pagda, di, ma-order na. Magalat. Oo. From Yeah. Primo mo. Alright. Okay, yan. From Newsbay, sino po si Marnila. Good morning. Good morning sa PYZ Enterprises. Nagagi ako dyan kasapon sa may PYZ Enterprises. Dyan sa Urosite, Legazpi City. Uminagi man lang ako sa ampangan. Sige na, lipasok mo na. Stinger tayo. Ipasok mo ang ating mga stinger dyan. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yan po ang mga baretang bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, tuloy-tuloy ang mga balita. Alas 5:40 in morning. Awin. May kasama, minasama talaga kong taga DPWH. O nag-text ngun niya. Nagdadangog nga po ako ngun niya. Baka ngingaranan mo ako. Day po. Day po ako mangaran. Day po. Sagat at sakat ka na igiriti. Joshua Bino, my report. Good morning, Joshua. Good morning, baby. Pagkalan magparalakaw-lakaw dyan sa kanakol kang na-enkwentro. Iyo baga. Oo. Pamisa na po ko na magparalakaw-lakaw. Gusto ko magulit tulos. Ama yun pala nag-text na tulos. Ah? Ama yun pala nag-text na tulos. Listener? Listen, mga listener ta? Bagay. Ah? Bagay. Listener ta nga ni. Di mo nga tabi ako pag ngaranan. Ulo ko sa kuya kasama. Listener mo nga po ako. Akin ako, salamat. Salamat nga po. Di nga kami nag-uniform na. Iyo baga. Parang pagdaling nga kami kanto. Ibang nga kiling sa mga tao. Mas nga. Nasa grocery siya eh. Naradamay kaya? Naradamay? Pero sabi ko, talaga nga niya, iba niling sa endo kanta. Yung nga niya po, grabe nga, nasubog na nga. Iba nga hiling sa muya kan mga tao. Pero nga niya ako, iba hiling ko sa imo. Sabi sa kuya, bye. Awin na. 18, bago magabot ang alas 6. Joshua, buhian mo na. Yes, baby. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong pareta, 1.5 hanggang 2 milyon na mga individual, mga deboto, na piglalauman na posibleng mag-abot sa Naga City para tabi BP Henry magpartisipar sa mga aktibidades katakod kan Peña Francia Festival ngunya na taon. Susugini sa estimate ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., ang Regional Director kan Philippine National Police o kaya PNP digdi sa Bicol. Kung kaya katakod kan estimate ni Tabi BP Henry, pasiguro man ang mga kapulisan nasa sobra 3,300 na mga pulis
na pinag-deploy na magpoon kaso udma sa palibot kan syudad kan Naga na iyo magmamantenir kan paz y orden, seguridad asin kaligtasan kan mga devotos asin partisipantes sa malinlain na mga aktibidades kan Peña Francia Festival ngunyan na taon. Sigun kaya babagay, preparado na mga kapulisan na ini na iyo mag-duty sa syudad kang Naga para sa nasabi ng selebrasyon asin mga aktibidad. Nag-briefing naman tabi ni BP Henry kana kay porindang gibuhon dahil anta kasud man alauna na pagkahapon kana formal na magkaigwanin kumbaga final assemble bago formal na deployment sa kanya-kanyang mga estratehikong lugar. Bisita mismo o kaya nag-atubang mismo si Mayor Lenny Robredo asin ang Arsobispo duman sa syudad kan Naga. Pinagbindisyonan man itong mga ma-duting uniform asin non-uniform personnel para sa katrangkiluhan kan selebrasyon kan Peña Francia Festival. Ngunyan BP Henry pigalalauma na magruso na ang mga devotos dahil ang tagibuhon ngunyan na traslasyon asin totoo. ang traslasyon ni BP Henry iso paglipat ka na imahen ni ni inang Peña Francia BP Henry kundi ako na sasala kay ni may pigalian taposigubalyo duman Peña sa Francia Shrine. sa Metropolitan. Actually, halan duman sa Basilica Minore, lilipat na yan duman sa Peña Francia Shrine. Tapos transfer pa siring sa Katedral. Metropolitan Cathedral. Tapos pag September 20, ini talagang dapat kadugayod BP Henry mga kapulisan, otoridad para sa Peña Francia fluvial procession. Kung sa susugan sa estimate na bilang ni General Babagay, posibleng umabot sa 1.5 hanggang 2 million. Grabe, totoo yan. Na-estimate nindang mapartisipar sa mga aktibidades kan Peña Francia Festival ngunyan na taon. Okay. Yan tabi BP Henry, kudos sa mga Menro officer kan Daraga Albay. Nata. Yun uni sa Daraga naglibot kami. Ay, very Kuskusan ang good. paglimpya sa main road. Very good. Gusto to yan. Salamat mga busing. Headed by Edwin Ribangcos. Salamat mga Mendro. Tabon man. Tabo ni alas 5 pa sa na malinig na ining Perez Street. Yan, the best. Tapos malinig naman sa duman sa parting Rizal Street. Tapos iba, busy pa sa kanya-kanyang lugar magsigid. Okay, good. Ayan, good, tabi good. BP Henry. Dagdag niya itong storya asin mga reparo sa palibot kay Bago si Boy. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright, 14. Uy, makaskaso ng oras tadi. Oras di, oras di peligro na naman. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Thank you, baby girl. Aramon ta daw ang mga dagdag karaman ngunyan na pagkaaga. Paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Aramon ta daw ang istorya kasabay si Miss Shara May Leron. Mga dagdag na kaaraman ngunyan na pagkaaga. Paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Aramon ta daw ang nabanwit na istorya ni Shara May. Kabi birthday pa lang kasuhapon, belated happy birthday. Duda ko malilate ngunyan Shara maglaog Ronald. Duda ko ngunyan So siyempre, kasubanggi, nagkuhan ito maglakaw-lakaw ito. May carry ba ito kasubanggi? Hindi, may duda ako Assuming. Good morning, Shara May. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na ang too much love ay pwedeng maging deadly para sa mundo ng mga praying mantis. Oh? Sigun sa Smithsonian Magazine, kapag usapang pagpaparami, delikado ini sa mga lalaking mantis dahil ang top pwede sindang gadanon asin kaunon kan partner nindang babae Isang bata mantang nakikipagdurog. Makatakuton. Sigun sa Smithsonian, ang apodigdi iyo ang sexual cannibalism kung saan nakakatabang ini sa babae para makagibunin mabaskog na mga bunay. Ang mga babae ang nagagamit
gamit nin makusog na spike forelegs, Oh? asin makaskas na kikagat sa payo o sa lawas Oh my ang lalaki goodness. para makuha ang sustansya kaini asin makumpleto ang sperm transfer bago ini dagos na magadan. Nako. Alagad, sigun sa National Geographic, pwede man ini maiwasan kan male mantis. Kung sa Oo. kaipuhan niya sanaan maging maingat, luway-luway na magrani asin maggibonin courtship dance para makaligtas. Pagkatapos indang magdurog, ang babae ang maluwas nin gatos na bunay, Naiko. asin ang lalaki kung makakaligtas, ang pwede giraray siya makahanap nin bagong kadate. Ay, nak- Kaya ay. sa mga mantis, too much love kills. Makatakot. Alagad sa tao, love lang ang delikado, hindi buhay mo. Yan po, VP ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Biyernes. Ini po si Shara Meleron, marhay na aga. Paningit sa Morning Hirit. Grabe ang hugot kan istorya ni Shara May. Grabe. Yan pa mga dagdag na kaaraman ngunya na aga, digdi po mga tugang sa indong programa ang Morning Hirit sa DCGB. O di ano na kita. Yan po lang ang problema sa kwan, adi, sa mantis, adi. Yan ang problema sa mantis. Adi, pagkatapos pala, ang payukang partner niya, titakma niya. Maray nga ni Ronald sa tabo kita. Takon mantis kita. Pwede dako lang lalaki ang wara sa mundo. Paningit sa Morning Hirit. Alright. Sige. O, sandali lang ta. Okay. Kaya pigagadan kan babayan mantis ang lalaki na mantis para day na kiibang babae na makinabang. Talaga? Ang mga lalaki bagan mahilig kidakol. Ano daw ang hiling mo? Rondon, kung nakotaben, haputon mo ka iyan. Ang simagukan, NA. NA, aram mo ang NA. Aram mo, matali ini si Rondon, aram mo ang NA, amigo. Ang NA baga, not applicable to me. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Nasa linya mga tugang si Jimmy. Ganda ng umaga, pagkasama si Henry Ulit Maceda. tada, babe. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Jimmy, nasalita mga tugang sa dagdag na report. Good morning, Jim. Yes, Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, bitibersa na paraan ang panguntra sa soil erosion. Mga pagbaha, asin iba pa na mga problema sa satuyang kapalibutan. Kung saan dyan sa Imalnod, sa syudad kan Legazpi, ikaw dyan na organisasyon na ang ngaran Tabi. Ano? Tabi, Tabi. Tarabangan Bicol Incorporated. Tabi. Oo. Oo, okay. Kung saan may proyekto sinda programa asin iguanan anin eksperimento dyan sa Honop, Malinaw. Kung saan igwa dyan in lugar na sige an rasay kan bulod and mga 160 metros ang laba. And pinataranuman ini kan bitiber. Ang bitiber, umagid ini sa tanglad. Alagad ang tulahok kan mga gamot kan tanom na ini. Hararumon tabi, bibi. Hararumon sa daga. Pag naitanong mo, mas day mo kayang bulnoton, gabuton, gagamitan mo ini ki bakho. Jimmy, kung katanin tag edispinta ka kading kapot-kapot ko na lapis na nabulpi na. Babak. Arogan ka na kasadid na bako ang gagamiton mo? Pilote? Anrarom ka ni gari pilote. Natahala ba yan? Lapa. Ang aram ko kayo, ang pagbuhay niya, pairarom ang kwan, pairarom ang gamot. Pairarom. Kaya dapat
Bako ang gawin ito nung pilote, ibubugsok mo. Oo. Salbata na, di gabakan ang ano ni, gabakan. Ay nga, dahil naman magamit kay heavy equipment. Ano Ang ba yun? presyo kay ni, kung ano, Pera, 5 pesos sanan kada poon. umagayunon pala na yan. 5 Kaya nga ni. pesos per piece. Oo, kaya nga ni, Oh. padara mo sana akong ipadara sa seminar. Tapos masunod ka ni, magiging kong kontraktor. Adi, ako yung mga subcontractor sa imo. Subkontra ka. Ako nagsugo sa imo duman sa Sige. seminar. Oh. 5 pesos ang kada pidaso. Sa tapos bakalong ko ki mga 6 pesos kada 6 pidaso. pesos. Oo. May tuba kong piso. Yan. Okay man. Okay, sige. Padagos Oo, mo yan. plano mo. Ang bitibir na ini, Oo. epektibo ng ginamit sa Cambodia, Oo. sa Thailand, Oo. sa Africa, kung saan sa mga nagrarasay duman ng mga kabubuldan, tinaranuman sa nakane, Aha. sagkod ngo niyan, preserbado ang mga bulod. Bako na gobyerno ang nag-iisip ka na mga solusyon mo niyan, kundi sa mga tao na Aha. nagbabalik sa tradisyonal na solusyon sa problema kan sa tuyang nagrurong kapalibutan epekto na ani ba kan climate change. Ano ba yan? Dahilan sa ang mga proyekto mo niyan ay pinag-implementar kan gobyerno sa pagi kan DPWH, milyones pesos ang kantidad, bilyones pesos ang kantidad. Pagkatapos, pag nag-ura, nagbaha, inaranod, collapsible, resulta, Gaba. kontrobersyal sa mga pondo, iriwal digdi, iriwal duman, investigasyon digdi, investigasyon duman. Ini, kung maging epektibo, no need na ang program of works, Aha. no need na ang mga engineer, Matanong sana. no need ang kontraktor, no need na ang mga SOP, no need na ang Draculao na pondo, Aha. ang kaipuan mo sa nadigdi magtanaw. Yan. Bumuhay daw ang sa daga kang Pilipinas. At ang buhay, o to pinagdemo sa mo, buhay, Buhayon talaga. Okay. o sa imalnod, kung gusto na mahiling iniyan litrato, yan sa hunop, Sa hunop, malinaw. sa hunop malinaw, Good. mga 6 months na mahiling na iyan dyan, Tubo na. tubo na, pag epektibo, iyon na ini ang papadakulon, pupunasun ta na ang DPWH. Okay. Pat may magkuha na removal, Oh. removal na kan DPWH. Magayon na di. Oo. Ganang bitiber? Bitiber, BT, ano spelling ka yan? Basta yun ha? ilinga na dyan sa kwan. Basta yun, ayo. Ilingon to di sa kwanta. Pantang an mga bulod, magpreserbar sa pagrasay, sa mga gilid kan, mga yan na araw kan dyan sa Masarawak, pagbaha. Solve na kita. 5 pesos sana. Napili daw yan sa mga kwan, gari nga ano, pagkaan sa mga sandi. Itong Dahil mga... man ining pili na daga, basta itanong mo sa daga, Ha? Talaga? Ayos pala, maski anong daga, bibuhayan niya. maski anong daga, Gari pala yung Jimmy Tanglad, ang itsura, gari kwan, gari... tanglad nga ni, Gari kwan, gari... Ano to? Gari, gugun? yan, bukod, Gari... Ano, sa gugun? Gari... Salbatana. Talahib. yan, talahib, Kailangan kulor niya, gari gugun. yan. Dahil mo yan, kayang bulnoton, Vetiver. Vetiver. oh. Di kaya bulno to hindi kitawo? Dahil gamitan mo bakho, Talaga? Matindi, adi. matindi. Ayun ang tunay pala. Garaw, environment friendly pa ini. Environment friendly, climate change kita, yan Oh, di pagkatao. pwede hindi sa bakilid. Pwede sa bakilid, pwede sa pantay. Oo. Bakilid nga na yan, tada, soil protection yan. Iyo. Okay. Okay. Iyan, aninto, kwanta, tada, ita na kaipuan dyan, dahil man dyan kaipuan ki engineer, Oo, para makatanom ka. dahil kaipuan ki kontraktor, Oo. dahil kaipuan ki program of work, pero sigurado dahil, ay kita ko lang dahil kumbinsido ka. Yeah, siyempre, permin na. May mga negative na implication yan na hilingon. Okay. Yan tabi, Sige. bibi, ang resulta kan mga
pag-attender mi ni Dios manager niya, si Director Mardila, kan seminar Okay. ano sa climate reporting. Okay. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Vetiver. Yan, ha? VETIVER. Yan tabian. Gari siya gugun, pero hararumuno ka ng gamot. Kaya mga tugang, piproteran niya tabi. So, rasay, mga tugang nindaga. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Dumang kita kay Jomar Bien. Aramon tanaw ang latest na mga report sa Primer Distrito, Kanalbay. Good morning po, First District. Mga nakatutok dyan sa WGB, sa Tabaco City. Hello, Jomar. Good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning. Iyan na Vetiver, BP Henry. Ano na yan na pinagagamit digdi sa Tabaco City. Talaga, Ang panahon ni Mayor Crisel Lagman, duman sa Isilacan San Miguel, ikwa duman na porsyon na atubang sa Pacific Ocean. San Miguel Island. Fight na ang Rasay. Sige na ang pinakaon na kandagat. So, bye-bye. So, gilid. So, Garupampang, ang Ginibo, iyan ang ipikinaka ni Mayor. Tinanuman iyan, Toda. Iyon na ang nangyari. Garo na pinaka, seawall. Ang seawall, iyon na iyan. Yan pala naman rin na solution. Tagari mapresko pa, Jomar. Tagari gugo ng itsura. Roger on that. Gari kugun. Pinag-utilize ni Mayor, dating Mayor Crisel Lagman, so mga residentes na mismo. Very good. Bigla tururang pag-tanom. Iyo ang nagparataranom duman. Ngunyan, dahil na nagagamit na ito, dahil na nagrarasay sa lugar. Okay. So instead na concrete na seawall, natural na seawall na anyaon duman sa sarong porsyon kan baliduang porsyon na kan San Miguel Island na nakatubang sa Pacific Ocean tabi Henry. Mientras tanto, nagkakaigwa naman in mga aksyon ang Tabaco City Disaster Risk Reduction Management tangani na maibitaran ang posibleng danyos kay ining pag-abot kan rainy season o taguran kasabay pa man na panahon naman kan bagyong unyan ini an inantipigaan si parangunyan kan MDRRMO o CDRRMO kan Tabaco City kung saan kan nakalisal daw nagkaigwasindanin na pag dredge kan mga salog na pigilin ninda pwedeng maging magkausanin pagbaha, pag-overflow, sakaling magkusog ang uran. Bilang pagpreparar sa naunabita na panahon na ining typhoon season, ang CDRRMO pinag-prioritize din yung pag-implementar kang disaster prevention and mitigation measures sa mga inikatibo na pinagigibo yung dredging kaining mga major na salog digdi sa siyudad ng Tabaco. Primero nidang dredging iyo ang tagas upstream Barangon River o pagaliligdi sa barangay Tagas Pasilang sa itaas pati kasabay na sa spillway kaya na super bagang nagsusupay tabi BP Henry tangani na ma-minimisar ang posibleng pagbaha. Okay. Ang CDRRMO iyo ang magapadagos pagkansaindang lakdang na ini sa iba pang mga salog digdi sa siyudad ng Tabaco para masiguro na mapahararom ini mahali sa mga ragpa na pwedeng magkausakan pagbaha. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa Alwa. Happy birthday to you. Happy birthday po sa duwa kong aki na si Vam and Zam. God bless both of you. Si Vam and Zam. Happy birthday sa indong duwa. Good morning, Henry M. Good morning. Haloy ko, kulang tabi kundi pwede arugon ang Burkina Faso sa Afrika.
Baka salang pagka-pronounce ta, baka baka na-mispronounce ko, baka Burkina o Burkina Faso sa Africa. Magayon baga ang alakaw ni President Ibrahim. Yan. Alright. Sige, makaugmahon ka daw pag nag-report ang Pag-asa dahil na baga naglaog sa LPA mo. Iba na si Jute. Good morning, Tabi. May sinapak po digdi sa Puting Daga. Barangay ano ito? Talaga? O sige, ipablatter po sa pulis. Ipablatter po sa pulis, muna ipablatter sa barangay. Ano po na mag-iling yan. Ha? Good morning, Tabi, Henry M. Pakigreet po sa mga nurses, doctors, and other health workers. Love mo man. Grabe ang effort, taga-subaybay kami sa imong programa, ang lalaking hindi inuumaga. Oy, yun pala na di. Ang satuyang mga health workers pala, ang satuyang mga nurses, doctors, at iba pang health workers, mga lalabs, labs ko man kamo eh. Ang sakuya bagang ex-girlfriend. Diba? Yan baga, saro bagang health worker. Kaya nga ni ako konsultero pa kang panahon. Okay, sige na. Happy birthday everyone! Bawal magpa-stress. Good morning, Henry, and to all your listeners. Sabi ni Madam Melinda Wee. Good morning, ay day po kaming coverage. Pasensya na po sa translasyon. Okay. Pasensya na po day po kaming coverage. Alright. O sige. Pero makakuan po kami, mahanap kami pwedeng link. Ang City Hall, igwang Facebook Live, makihanap po kami kang link para darahon mi sa mo yung Facebook ang translasyon mamaya. Ha? Diyan Tabi sa Naga City. Actually, namimiss kampanya Francia Fiesta eh. Perang taon kami na ako nagti-TV kami sa Naga ito. Hala, uwigo na, perang taon yan. Kan may TV operation kami sa Naga. Perang taon ako na, siguro mga 2 weeks ako sa Naga City nag-stay para i-cover ang mga event sa Piña Francia Fiesta. Kaya nabibiyayaan man kita ni Ina kan sa tuya Tabi na mga arog ka na bagay. Mas maray, Tabi na nangangadji sa satuya, Tabi na ano yan, kagurang na. O bueno, wala na. Wala nang may birthday. Happy birthday, happy birthday to Good morning, Henry M. Belated happy birthday kay Shara May. O sige po, belated happy birthday. Good morning, Tabi, kay Jer Bailon. Happy birthday kay Capcon si Ato. Uy, birthday pala niya ni Councilor. Ano yan? Birthday pala niya ni Councilor Chito. Ano yan? Valladolid. Birthday pala niya ni Consi Ato Valladolid. Happy birthday, Abosing, amigo. Alright, sige. Wala na. Ubos na ba tayo? Ubos na ba? Ubos na. Tamanyos na kita baka basahon pa. Iba padigdi. Henry M. Maugmahon ka daw pagkaaga. Siyempre, para problema. Di na kita magparamurosot. Di dapat kita magpaparamurosot pagkaaga. Maugma dapat. Good morning from Springfield, Missouri. Yeah. Missouri, si Springfield. Redrino Bernardo. Good morning po. Marcelino Nosidal from Miti Kamalig. Good morning po sa mga taga Maslog, Legazpi. Sabi ni Angelita Guaps. Yan. Ma'am Tess Marchan, good morning. Morning po sa lahat. At saka kay Tangway Nancy from Sipi, Daraga Albay. Anita Armstrong sa Australia. Pakigreet po. Happy birthday kay Sunny Mustar ng Banao, Ginubatan. Happy birthday po from Carol Mustar Balyon. Jigo Ramos, pabati kay Kapitan Jobert Dagsil. Good morning, Tabi. Sabi ni Mary Ann Burak Bea, watching from Tanagan, Bakakay, Albay. Binabati ko po sa kuyang ina na si Norma Baramida Burak ng happy birthday, ma. Happy birthday. Sa Petsa 12 po, happy birthday man sa mama ko. Salamat. Good morning, Tabi sa Gabon. Oy, good morning kay Abi. Mga apelyido ni Abi ngun yan. Kalingawan ko sa apelyido. May agum na ini. happy birthday. Si Abi. Dyan sa Malilipot. Lingaw ko sa apelyido ni Bea ngun yan. Tamay agum na ini. Sige, Bea. Good morning, Tabi. Salamat sa pagtusok, ha? Alright, sa tuyang programa. Ang mga bareta po, susunod. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon, nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number 1, always DCGB 6 alas 6:12 ninaga. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines ng mga bareta ngunyang pong Setyembre 12, 2025. Traslasyon sa Naga City. Sitwasyon kan quarry site sa Bunga Legazpi. Piga dita ni Governor Noel Rosal. Send up ceremony as in troop moisturing. O kaya troop monitoring kan kapulisan ginibo kasuhapon sa Basilica Minore sa Naga City bilang preparasyon sa seguridad sa Piña Francia Festival ngunya na taon. Talado National Infra Projects na kaaging 10 taon kakalkalon kan Independent Commission. DPWH Secretary Vince Dizon nagapilar sa publiko na day paghusgaran ang ribo-ribong empleyado kan DPWH na mahabas. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu pinatanidan ang Qatar na dapat palayason ang mga Hamas. Business news, presyo kan diesel posibleng magitaas sa masunod na semana base sa tulong aldaw na trading. Health news, stress eating pwedeng magdara ng problema sa salud sigon sa pag-aadal kan mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nahadit po si Governor Noel Rosal sa presenteng sitwasyon kan quarry site sa Barangay Bunga Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay Rosal sa iyang sinabi na inabuso ng marhay ang quarry site kung sain guminibonin bagong dalan asin gali na dainin mapapadumanan na susog sa iyang inspeksyon sa lugar. Peligroso ini sa mga residentes kan ginubatan lalo na sa panahon kan taguran. Matatandaan na suspendido ang quarry operation sa probinsya kan Albay sagod sa bulan ni Nobyembre ngunya na taon bilang pag-iingat sa epekto kaini ngunya na panahon nin tag-uran. So iligot ta muna, nguyan muna, o sige, iruluwas ta muna ang mga produkto para paano kay produkto. Nag-warning ako nag-iwa na yan, economic one yan. Sabotad siya na magkuhan sinda. Sinda mag-alangkaw kita kang preso. Pag napakareta na ini, ideta na lato ng 2 months. Kung nailing ko medyo ang buffer ta, pinasara na bagita, ay kam na. Governor Rosal sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, ginibok kasuhapon kan Police Regional Office 5 asin lokal na gobyerno kan Naga City ang scene of ceremony sa Basilica Minore, Barangay Balatas, Naga City. Sigon kay PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., ginibo ang aktibidad tanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko sa selebrasyon kan Piña Francia Festival ngunyan na taon. Dagdag pa official na ang festival saro sa pinakadakulang selebrasyon sa Asia kung sain pinagalaoman na rurosoonin mga deboto. Katakod kay ni preparado man ang pulisya kung sain 3,363 na personahes ang sa indang ipinaluwas para sa crowd control, road security as in emergency response. Presente man sa ginibong aktibidad si Naga City Mayor Lenny Robredo as in Archbishop Rex Andro Alarcon as in sa indang tinawanin doon nasa sa indang mga mensahe ang importansya nin seguridad sa pagmantenir nin matrangkilong selebrasyon. Report, mga tugang hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Nasa linya, ang bareta na bitbit ni Angel Mustasa Saud Albay Year 4 kan Department of Trade and Industry nagpapadago sa Legazpi City. Uya pa ang detalye. This is shooting mga exhibitors sa probinsya kan Albay na nasa coconut industry ang presenteng nagpapartisipar ngunyan sa nagpapadagos na Saud Albay Coco Expo Year 4 sa ground floor kan Ayala Mos Legazpi sa Legazpi City. Sigon sa DTI Albay, sa pangalat ni Provincial Director Noel Unaw, mahiling sa nasabing expo ang mga produkto na resulta kan inobasyon asin creativity kan mga albayanong magniliyog para sa indang pagpapakusog kan negosyo. Ang aktibidad ng pinanginotan kan Coconut Farmers and Industry Development Plan o CFIDP na may katuyuhan na matabangan ang mga lokal na exhibitors kan Albay na may bidaan sa mga coconut products. Ang expo ang tagol sa Domingo, Setyembre 14, 2025. Asin mo niya na taon, inian may tamang Coco Local, inobasyon at galing ng mga albayanong magniniyog. Yan mga budagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB.
One-way traffic sa Banao, Ginobatan, Albay, day pigtugutan ni Governor Noel Rosal na ipautob kan DPWH. Karen Ala sa report. Inagapan tulos kan gobyerno provincial kan Albay an ipapatrabaho naman na tulay kan DPWH sa may bandang Banao, Ginobatan sa pagsabing tigpaplanuhan gibuo na one-way traffic sana ang dalan kan ihirayo na tulay. Sa entrevista kan DCGB News kay Governor Noel Rosal, sinabing durante kan meeting ninda kan mga district engineer sa DPWH, day ini tuminugot na gibuon sa ng sarong dalan kan ahensya ang dalan kan ipapatrabahong tulay sa Banao sa pagsabing deng kasiguruhan kung pirang bulan ini itatrabaho dangan matatapos, yaon pa dyan ang realidad na nakadepende paan sa kontraktor kung kaya inabisuhan ni Governor Rosal ang ahensya na i-reprogram ang nasabing plano dahil gulpi ang masarakit kaya ng mga tao sa idagarang gabat kitrafiko. Hinagad man kan gobernador na man tiniron man gilayon ang two-way traffic digdi panganing mag-ibong na direksyon padagos ang usad dahil napipindyenteng maray sa tinampong ini sa tertiary distrito. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, alarmario may dagdagman na report. Bako na mga flood control project ang magiging priority kan gobyerno nasyonal para sa 2026 budget, kundi mga classrooms. Sinabi ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na ini ang latest na plano kan DPWH National. Dahil kan mga kontrobersiyang ngunyan sa flood control projects, may iba naman ang focus kan gobyerno nasyonal. Manunataran sa ngunyan, grabe ang pagkukulang ng mga classrooms dahil sa volume kan mga estudyante, kaya minsan dahil na napapatultol ang klase kan mga kakian. Ini ang saraw sa nahiling man ang problema kan gobyerno nasyonal. Kaya sa ngunyan, budgeting na naman o plano naman para sa budget for 2026 ng Kongreso. Saro yan sa magiging priority sa masunod na taon. Alarmario, DCGB. Kasuguan ni Bicol Regional Hospital and Medical Center Chief Eric Raburar, apresyado kan mga pasyente. Efektibo daw ini. Jimmy Nazalita sa report. Nag-epekto na sa Bicol Regional Hospital Medical Clinic ang kasuguan ni PRHMC Chief Dr. Eric Raburar na dapat ang mga doktor, mga nurses at sinibapang staff kan hospital dapat maging taratable, bawal masungit, mataray, asin morosot sa mga pasyente. Personal na naobserbaran kan DCGB News ang serbisyo kan mga staff, doktor and nurses talagang apresyado kan mga pasyente asin mga bantay ang akomodasyon kan mga taga Bicol Regional Hospital Medical Center magian ang feeling kan mga may pasyente sa pagsabing asikaso sinda kung sa inda kulang pa salamat ang mga pagbabagong ini sa mga ospital susog sa bagong polisiya ni Dr. Eric Raburar. Magin ang mga pigga sa taong rasyon na pagkaon sa mga pasyente dainin reklamo, dainin problema masiram ang mga luto asin may prutas pa sa ngunyan ibang-iba na ang serbisyo kan hospital talagang nag-level up na kumpara kan mga nagtalikod na mga taon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nazalita, DCGB News. Mientras tanto, car-free Sunday sa Daragalbay, Marisyum, sa Giraray sa maabot na Domingo, Duterte Road na dating pano ni nakapark. Ngunyan, malinig na. Joshua Bino sa report. Mas magayon ng paghilingon ang Duterte Road sa Daragalbay, partikular na digdi sa may partekan barangay Binitayan, Daragalbay. Dahilan wara na itong mga dating nagpakauro lang sa gilid kan tinampo na mga nagpakapararadang mga bihikulo. Asin sa iba, maski raot na, waralat pa sa nasabi ng lugar. Alagad sa ngunyan, partekan na paglibot kan DCGB News, nagyan niya to ang Duterte Road nini. Asin na reparo na ang dakulang improvement sa lugar.
wala na ang mga nagpakaurulang na mga bihikulo, wala na manin mga nagpakaparat duman sa nasabi na nga area. Siring man, ang ibang mga basura na nagpakakaralat duman sa lugar, malinig naman dahil ta permi man pinagpapalimpihan kan barangay, asin kan Municipal Environment and Natural Resources Office o kaya ang MENRO. Mientras tanto, sa maabot na Domingo, Setyembre 14, 2025, ipagpapadagos naman kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang pag-implementa kan Lakaw Pidal Daraga. Programa ini bilang pagsunod sa pangapudan ni Presidente Bongbong Marcos na ang mga local government unit dapat magkaigwalin car-free Sunday. Kan pitsa 7 kan Setyembre, para mientras na sinuspendir nin sarong aldaw ang implementasyon kan programa dahil ang tanang kay Guketo nin civic parade parte kan mga aktibidades sa selebrasyon kan Town Fiesta sa Daraga Albay. Alagad susug sa anunsyoman kan lokal na gobyerno, partikular na ni Mayor Vic Perete, ipagpapadagos na ini sa Setyembre 14 asin sa mga masunod pang Domingo. Dagdag na bareta, Josh Pobino, DCGB. Mga tugang 6:25 oras po sa Pilipinas, pagklamar kan birthday gifts kan senior citizen kan Tabaco City, mapapahidali na. Jomar Bien sa detalye. Na magkakadiripisilan ang mga senior citizens sa siyudad kan Tabaco na ma-claim kain sa endang birthday gift sa lokal na gobyerno. Ini hulit may lakdang unyan ang LGU Tabaco na kaigwanin petty cash para sa birthday gift kay ining mga senior citizen. Tangani na sa oras kan sa inang pag-birthday dahil ng dakul pang proseso, maklamar na sa nasinda kan sa indang 500 pesos na regalo hali sa lokal na gobyerno, saka na ang pagproseso kan mga papeles. Ang naunang bitan na lakda nga iyo ang pinagkumpirmar sa DCGB News ni Mayor Ray Bragais kung saan na susog sa iya na riparuninda na pag ma-claim ka na birthday gift ang mga senior citizen, pabalik-balik, dakul na mga proseso, dahulit iyo ang pinagtatalaan kang gobyerno kung kaya nakiklaim ang birthday gift, haloy ng lapwasan sa indang birthday. Sigun sa iya, nag-urolay na sinda asin ang sangguniang panglungsod kan Tabaco na magpasaranin na ordinansa, tangali na available na ang cash, pag birthday kan senior citizen, makuha na sa nakang birthday gift, saka na ang mga haralawig na proseso. Yan ang report, Jomar Bien, DCQB. Oras Pilipinas, 6:26 in morning. Magbabalikan mga bareta. Makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention!
mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. GB News Express. Mga tugang bareta ngunyan sa lado nasyonal, pinirmahan na po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order o EO 94 na nagmumukna kan Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ang nasabing komisyon, iyon maimbestigar sa mga aligasyon nin korupsyon, irregularidad at sinsala na paggamit nin fundo sa mga proyekto kan gobyerno para sa flood control asin ang katakod kan proyekto sa nakalis na 10 taon sigon sa news release kang Presidential Communications Office. Sigon sa EO, bibilogon kang ICI ang sarong chairperson asin 2 miyembro na may napatunayan nakakayahan, integridad, honesto asin pagiging independence. Ang sarong secretariat ang pinamamayuhan din sarong executive director na may ranggong undersecretary na magtataonin administratibo asin technical na suporta. Focus kang ICI na mag-investigar, mag-resibe, mangalap asin ugidon ang mga ebidensya, report kan intelihensya asin informasyon may kinaraman sa mga irregularidad sa mga proyekto kan gobyerno asin flood control project asin iba pang infrastruktura. Sinugo man kan ICI na magkondukta o sinugo man ang ICI na magkondukta po din pagdangog, pagkuanin mga testimonya asin mag-issue din subpena para sa pag-atindir kan mga testigo asin pagkuakan mga dokumentong kinakaipuhan sa saindang investigasyon. Trabaho man kan Independent Commission na irekomendar ang paglaog kan mga testigo sa Witness Protection Program asin kon kinakaipuhan endorso ang mga individual para sa state witness status kan Department of Justice o DOJ. Ipinag-orden man kan ICI o ipinag-orden man sa ICI na magkuanin mga dokumento asin informasyon hali sa Kongreso na may kinaraman sa saindang investigasyon. May diretso man sindang magrekomendar nin pagsangat nin magkanigong kaso kriminal, sibil o administratibo sa opisina kan Ombudsman, DOJ, Civil Service Commission asin iba pang magkakanigong ahensya. Pati naman ang magrekomendar nin mga lakdang para sa pagtatanos nin mga propestong lay tanganing mapakarayan transparency asin panimbagan sa mga programa sa infrastruktura. Prioridad kan komisyon ang investigasyon sa mga flood control projects sa laog ni nakalihis na 10 taon. Nagsangat din kaso korupsyon si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon kontra sa 20 empleyado kan Bulacan 1st District Engineering Office asin 4 na pribadong kontratista sa office kan Ombudsman kaiban sa mga kasong pagsuhay sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act asin Article 217 kang Revised Penal Code o malversation of public funds. Ang mga kinasuhan sa Office of the Ombudsman using the dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez, Construction Sections JP Mendoza asin John Michael Ramos, Siringman sina Planning and Design Section Chief Ernesto Galang, Maintenance Sections Lorenzo Pagtalanan and Jaime Hernandez, Quality Assurance Section Chief Norberto Santos, Administrative Section Chief
Floraline Simbulan, Finance Section Chief Juanito Mendoza, Budget Head Unit Roberto Roque, Procurement Unit Head Benedict Matawaran, Cashier Cristina May Pineda, Project Engineer Paul Jason Duya, Merge Jaron Laos, Limuel Ephraim, Roque RJ Damasig, Giancarlo Rivera, Jan Benix Francisco, as in Engineer Jolo Marie Tayaw. Ang mga contractor man, iyosin da Sally Santos kan SYMS Construction Trading, Mark Alan Arevalo kang Wawaw Billers, Maria Roma Angeline Rimando, kaiba ng dagsadiring si Zizara Rowena Diskaya kan St. Timothy Construction Corporation, as in Robert Imperio kan IM Construction Corporation. Ang pagsangat ng kaso kasimbagan sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na panimbagon ang mga embelto sa anomalya sa flood control projects sa probinsya kan Bulacan. Nag-apilar si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vincent Dizon na ripaghusgaran ang ribo-ribong empleyado kan ahensya dahil nasana sa mga aligasyon in korupsyon kontra sa nagkapirang opisyal may kinaraman sa flood control projects. Sigon kay Dizon, bako man dahil sa naka-DPWH uniform, mahabas na, maraot na tawo. Dagdag niya na dakol asin mas mayoriya ang tultol. Makahirak man sindakon kaya day dapat na husgaran ang sarong individual dahil sa taga DPWH. Inot ng tinawanin doon ni Dizon na kadaklan sa mga empleyado kan DPWH honesto asin may honra sa saindang trabaho. Ibinulgar ni Dizon na ang rason kaya nagpaluwas siya ng memo para suspenderon ang pagsulog ng uniforme dahil bako man deserve kan mga empleyado na iharas kan sa tuyang mga kababayan. Pinagpadimiter o nag-resign o pag-resign sa pwesto ni Deputy Minority Leader as in ACT Teachers Representative Antonio Tino, si Commissioner on Audit o COA Commissioner Mario Lipana matapos magluwas ng agum kay ni yung presidente as in General Manager kan Olympus Mining and Builders Group na nakakuha ng kontrata para sa flood control projects. Sinabi niyang posibleng magduda ang publiko sa integridad kan COA dahil sa nasabing koneksyon. Kung kaya lang alang sa kredibilidad kan COA, magkakanigo sa nang mag-resign ang commissioner. Sigon kay COA Chairperson Gamalil Cordoba, desisyon ni Lipana ang lakdang na ini asin wara sa poder kan komisyon ang pagpatalsik sa saro kay ning komisyoner. Desisyon niya ini asin bako sa inda. Asin dahil constitutionally created ang COA, ang chair asin commissioners iyo an impeachable officers. Tinawanin doon ni Tino na padagos na makukwestiyon ang kredibilidad kan ahensya mantang pigahagad na gampanan ang papel sa investigasyon in korupsyon sa flood control. Kasabay ka ini pinag-inganyar ni mamamayang Liberal Party List Leila de Lima, si Cordoba nakahuronon si Lipana asin ipaisi ang posibleng peligro na impeachment kung dai maghiro. Sigon kay Cordoba, nakatalaan siyang makipag-coordinate kay Lipana na sangon niya naka-medical leave sa god sa katapusanin bulan asin nagpapabulong sa Singapore. Makusog na kinontra kan gobyerno kan Pilipinas ang planong pagtindog ni Nature Reserve sa China o kan China sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea o WPS. Sigon sa Department of Foreign Affairs o DFA, masumiter ang gobyerno ng formal na diplomatic protest kontra sa aksyon ni kan China. Tinawanin doon kan ahensya na nasa Pilipinas ang soberanya asin jurisdiksyon sa Bajo de Masinloc asin kaipuan na respetohon kan China ang soberanya kan Pilipinas asin diretso kang nasyon sa West Philippine Sea. Tinawanin doon kan DFA na malinaw na ang lakdang kan China pagsuway sa diretso kang nasyon sa nasabing isla susog sa pangkinabanalay. Magigirumduman na nagkaaging bulan, nagkasalpukan ang mga barko kan Chinese Navy asin Chinese Coast Guard matapos nindang baloon na ipiton ang patrol boat kan Philippine Coast Guard harani sa West Philippine Sea. Nakatalaan po na maglatag ng security plan ang Philippine National Police o PNP para sa dispersal asin crowd management. Kasunod kang kahaditan na maotro sa nasyon ang karedibukan na nangyari sa Nepal asin Indonesia. Magigirumduman na sinulo kan mga relyesta ang Singha Dorbar Palace ang opisina kan Premier Ministro kang Nepal sa taho kan hero protesta
kontra sa korupsyon asin pagban kan social media app. Sigon kay Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. napadagosan sa indang monitoring sa peace and order bako sana sa Metro Manila kundi magin sa iba-ibang parte kang nasyon tanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko. Dagdag pa ni Nartates na pigagamit kan PNP ang nagakalap na informasyon bilang basihan kan sa indang operasyon. Napag-araman na sa ngunyan aldaw asin sa Sabado makondukta nin hero protesta ang iba-ibang grupo bilang protesta sa pagkondenar sa mahiwasan na korupsyon sa nasyon. GB News Express. GB News Express. Magbabalik po kami makalipas lang kay ni. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay.
Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. GB News Express. GB News Express. Padagos sinangon yan mga tugang sa mga padagos kita sa mga darakulang Bareta Kanalao. Day po natatanyog si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa patakot ka nagkapirang nasyon matapos ang ginibong pag-atake kaini sa Qatar. Pinatanidan kaini ang Qatar na magpapadagos sina sa pag-atake kapag daininda pinahali ang mga Hamas. Dagdag pa kaini nabako sana ang Qatar asin magin ang gabos na mga nasyon ang nagtatago nin mga terorista. Dapat pahalion ang mga ini. Kunda ini magibo kang nasyon, siya ang magibo nin lakdang. Magigirumdoma na nagkondukta nin airstrike ang Israel sa Qatar bilang patakot sa pambabadil sa Jerusalem sa kinagadan nin anong katao. Business News. Posibleng uminataas ang presyo kan diesel sa masunod na semana mantang nagpapadagos ang naapektado kan geopolitical issues ang presyo kan imported na fuel sa nakaaging primerong tulungal daw na trading kan mean of flat Singapore ang presyo kan gabos na major fuel products buminaba sa gabos alagad ang pagbaba kan presyo kan diesel manipison sana kung kaya sa dagdag na risk premium dakulao na ang posibilidad na tumasinis sa Philippine retail market. Sigon kay GT Petroleum President Leo Villas na dahil sa geopolitical tensions na hiling ninda ang pag-aumento sa presyo kan diesel asin posibleng dainin adjustment na may diito na aumento sa presyo nin gasolina matapos ang trading ngunyan aldaw nin Biyernes. Padagos ang pag-aumento kan presyo nin petrolyo sa Pilipinas sa nakalihis ng tulong simana asin ang totalmenteng pagitaas uminabot sa 2.90 kada litro para sa diesel, 2.40 kada litro sa gasolina asin 1.70 kada litro sa kerosene. Health News kasabay si News Director Mar de la Cruz. Stress eating pwedeng magdaranin problema sa salud sigon sa pag-aadal kan mga eksperto. News Director Mar de la sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpatari ng mga eksperto sa salud sa peligro na darakan emotional o stress eating o todo kaon kapag na-stress. Nagluwas sa pag-aadal ka mga health experts na posibleng umitaas ang kolesterol o maging diabetic ang mga tawong nag-stress eating. Yan ang sinabi na maski nga ni nagtataoning kaugmahan ng stress eating sa mga tawong nagigibo kay ni. Alagad pirming nangyayari na bako, lugod, masustansyang pagkaon ang pagkukonsumo kan mga ini. Dahil landig din nag-abiso mga eksperto sa salud na ingwao na kumaonin masustansyang pagkakan. Mas maray kung mag-ehersisyo man as in magkaigwan in relaxing as in healthy environment. Health News from News by Smardela. Daing iba.
Oras natin, mga tugang 6:47, Pag-asa Report kasabay si Melvin Almoela. Yes, marhay na pagkaga po sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin nagsusubaybay kan DCGB. Hindi nang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulong nasa distansyang 540 km sirangang kang hinatuan Surigao del Sur o nasa distansyang 1,010 km sur sirangang kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 7.8 degrees north, 131.2 degrees. Ang naturang low pressure area sa kanya na pagkaldaw ay mababa pa man ang posibilidad na maging sarong ganap na bagyo. Mantang easterly sa Imalinsangang Paros na halis sa sirangang kadagatang Pasipiko naman ang nakaka-apekto sa enterong Luzon at sa enterong Kabisayaan. Digdi sa Kabikulan, magiging bahagyo mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang easterlies. Ang Paros ay maduya sagkod moderato na halis sa northeast sirangan sagkod sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-upol. Tinatayang agwat ning temperatura pigil umampoon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:34 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:48 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almoela reporting live halidigdi sa DOS Pag-asa Ligas. Mga tugang iyan po detalyes kan mga darakulang bareta kanal daw, sinurat po ni News Director Mardela sa GB News Express. Katuwang si Jenny Balyaran asin Nicole. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Nagdadahog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Balik kita mga tugang sa programa. Check it out, here we go, let me say it. Tax on. Alright, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis.
Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing mog mga tay kay puan po nin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya aligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral doon na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig ka man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Baretang kulalap ni mga tugang bato-bato sa langit. Ang tamaan wag magagali. Saro da tabing barangay official. Kunahin sa pagurang sa kanang kahilig sa pugi. Wis. Gari gusto ko yan Pag nagugurang na, gari magkambyo ka naman kay ibang atin. Gari pag pirmi yun, gari man. Sisay daw ang lalaki. Gari maray man. Gari magayon man na yan Nang iba naman, Joshua, uha. Ingat. Nagkakambyo pala pag medyo nag-iedad na. Talaga? Pag bata, dahil pa akong 15 ngun yan. Aloy-aloy pa. Aloy-aloy pa man. Aloy-aloy ta daw Talaga? Minsan ngayon, mapagalo naman. Hindi ba May nag-text. Sabi niya, "Shh." Warning ito, warning. Ibig sabihin, nakikinig si? Huwag kang maingay. Baka mata na si Mrs. Ano si Rondon, Si Rondon. Kambyo pala ngaya, kambyo. Gari, parami. Nararamdaman mo so ngaya. Nagkaigwa ki search for, ano yan? Joke lang ini no offense man tabi sa mga amigo. Tama, iba na lagod. Bayan na lagod. Sabi sa ko ni Rondon, ati baya. Kambyo. Excuse me, B. NA tabi. Awinda. Ano nangyari? Sisay daw ini. Nasarong barangay official. Nag-recruit latosong ko yun. Pag-recruit ako kayo na. Excuse me, B. Pag 50 ko na tabi, Pag 50 ko na. Welcome to the federation. Welcome sa federation. Welcome to the new generation. The future of, the future, di ba? The men of today are the women of tomorrow. Ano pa rin? If ever, anong pangaran mo? Helen. Helen. Ay, hindi. Ika-adjust, anong ngaran mo, halimbawa? Josie. Juicy? Ay! Okay man, sweet. Ano ba ka? Ano nangyari, digdi? Sisay daw ini. Ano? Sisay daw ini. Nasarong barangay official. Laling mo na pati si Sir Tony Reyes. Sabi si Sir Tony, pakarayabi. Awinda, tapusan na daw yan, tamala shit na. Sarong barangay official. Naribok sa mga federasyones. Nagkaribok ang federasyon. Welcome ngaya. Dakol ang nakiditabak ngayong abutan ko. May nagreklamo ugaring Dek masahon.
Sabi niya maniwala. Oh, sige, ano nangyari? Say tao ini. Na? Sa sarong barangay opisyal. Mm. Guminurang na ngaya sa serbisyo. Mm. Pero ngaya, narili parang gari nagugurang nin taos-os. Ang buhay na naman ng tao, di mo maintindihan, at di mo malaman kung saan patutungo. Kung Ka Freddy ini, si Ka Freddy ang idol ko actually. Idol ko si Ka Freddy. Di ba ka? Gana o garing. Kasi yung kangata niya di. Di ba ka? May meaning? Wala na ang iyong pinagmulan. Bakit nga ba ganito ang tao'y maraming kasiyahan? Kung kasuarin ka man ngaya guminurang, sa kama nagluwas ang pagkamahilig sa mga pogi. Kahit pa kaya talaga, Bipe. Reparo daang garuday makabari nin balingoy ining si opisyal. Maski ngaya iyan luksuan ki babae, di ngayon maintindi. Ang problema. Latusong ko ang rondo na ini, oh. Sabi nuro, ako ngaya, ika ngaya Henny, ako ngaya Rondonita. Ang problema, pati si Kuya Nongs, maintara na. Ano na siya? Si Nongs Meat Shop, si Kuya Nongs. Sabi ni Kuya Nongs, try ta daw ni. Bala ka, dagitan ka ni Cha Nena. O sige, sige, go. Kahit ito'y padaa. May parong day makabari nin balingoy si opisyal. Maski ngaya yan luksuhan ki babae, di ngayon maintindi. Ang problema, narireparo na si opisyal. Habang naghahaloy, nagiging bulgar ang totoong kolor. Ay! Kahit ngayang baguhan paman bilang barangay opisyal, masupgon da inibipenre, asin day nagpaparapakihuron. Pero ngayang unyan, si Jerbailo, nag-intraman. Ako, ang ngaran ko ngayon, si Jeremy. Wow! Jeremy! Ayos ka, amiga. Okay. Ay, may nag-text. Good morning, sir. How do you wish to pala ni? May nag-text. Okay. Iba ito, iba. Okay, sige, go. Dahil nagpaparapakihuron. Pero ngayang unya na nag-edad na, narireparo, may mga kakaiba ng diskarte. Ata daw ngayon si opisyal. Tabasta gwapo ang naghahagad nin mga sertifikasyon sa barangay. Haluyon asikasuhon, taan mo ya, magpara-istoryahan mo na sinda. Actually, efektibo man ang istoryahan. Sa bagay, dako lang nadadara. Efektibo man. Basta may constant communication ka mo, efektibo man yan. Iyo talaga. Sarong bes. Di ba? May sarong sulti rito. May sarong sulti rito. Okay. Nagpa-share sa barangay. Nagpapaaram na. Ngayon, sir, maulit na ngaya ko. Tamay dumanan pa ngaya ko. Tigpa para pugulan mandabi pini-opisyal. Ngayon, noy, taud-taud na ngaya. Tadigdi ka na mo na sa kataning ko. Grabe, ma'am. Tamag-ugma sa nangaya kita. Ano? Digdi ka sa nangaya sa taning ko. Tamag-ugma sa nangaya kita. Mag-ano? Mag-ugma. Mag-ugma? Salbatana. Sabay hapot. Ngunyan. Sabay hapot. Pero man ngayang tiga-allowance mo pagklase. Allowance? Pero man ngayang tiga-allowance mo sa klase. Gani pa lang sa hapot kilalaki sa estudyanteng babae, de. Iyo ba ka? Hapot bagang kilalaki sa estudyanteng babae. Pero ang allowance moral daw. Ang ngay araw, saan ka maggura no so boarding house mo? Nata ngaya po.
Nagkapot lang. Manegosyo man ngaya ko. Ano? Manegosyo man ngaya ko. Manegosyo niya akong boarding house. Awin na. Yan ngaya ang fight ni Boseng. Oo. Ano man ngaya yan? Kung kasoarin ngaya nagrulubog na ang limugmugan, Iyon na nga ni. sa kama ng pagdinurat. Baka lamang bako na bagay. Pwede ka na si Bert. Good morning, Diwata. Good morning, B. Kumusta ka na, Diwata? Sisingil na naman ako pag pataraga ko. Kokorosingong ka naman kayo ni Diwata pag nahiling ka. Pasalamat ngayon sa Renta. Route ngayon nyo ng cellphone ko. Ayun da. Oha! Siguro ang ang limugmugan. Joshua, good ba? Ayun da. Sisi, pulon akong unyonal daw. Kuda daw nindo. Kuda daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sige. Oy, alas 7 na. Mapaaram na kita takuan na po. 7. Alas 7:02 na. Okay na. Yun na ang satuyang konsuelo lamang. Di pong personalan ha. Yan po, konsuelo lang. Hindi po satuyang programang Morning Hear It. Good morning sa mga katrupa. Kaya amigong King Reginaldo. Good morning, Tabi, amigo. Ano man yung text mo na ni Joker? Pagkari amigo. Good morning kay Dr. Alan Locanias. Naku na nagbutos ako. Henrietta nga cute. Good morning daw sa mga taga 3rd District Canalbay sa Ligao City na kikinig po kami. Salamat po. Good morning. From Pigkubuhan, Tabaco City. Good morning po dyan. Sige. Sa mga taga Kubo, Tabaco City kay Rodine Bodino. Good morning po. Salamat. Pag-monitor. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you, goodbye. Mabalik po ako 7:30 sa programang Morning Anapot. Masunod na si News Director Mar de la Cruz, asin po sexing Jasmine Baloloy para sa Bareta alas 7. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. I love you all. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong